السلام عليكم, bonsoir mes amis. الوطن تاع le 2 février, jeudi 2 février, قريتو elle devait être la future capitale du pays. Boughezoul, mirage ou réalité? هذه c'est promesse تاع هواري بومدين الله يرحمه. C'est نهار كان حي, je sais pas comment il a réfléchi, كيفاش جاتو l'idée de faire de Boughezoul une contrée éloignée, مش كيما دوكا كان بكري كثر éloignée, la capitale de l'Algérie. ودوكا الوطن il se pose la question, le journaliste il se pose la question, mirage ou réalité? Eh bien, c'est un mirage. Et si أنا عندي يعني un conseil à donner à l'État algérien, c'est d'oublier cette affaire. C'est de faire de Boughezoul une grande ville, بلاد كيما وهران كيما عنابة كيما قسنطينة, معليش, il n'y a pas de problème. En faire la capitale, c'est-à-dire penser en faire la capitale تاع الجزائر, ça sera une catastrophe. Une catastrophe. Alger هي la capitale de l'Algérie. في كل dans toutes les facettes. Port, aéroport, كبيرة, قصبة, il y a des choses. وهذه dit pourquoi ديروا Boughezoul تولي la capitale, c'est vraiment كيما نقولوا نهار les pharaons داروا هذوك les pyramides. C'est un travail titanesque, impossible. Il faut déplacer un ministère, il faut déplacer الشعب, ويرى الشعب اللي ما يحب ما يجيوش. Non, c'est il faut حاجة دارها بومدين الله يرحمه. Après, nous sommes maintenant en 2023, il faut savoir s'arrêter calmement. Calmement, et Dieu. On n'a pas besoin d'experts ou une commission qui m'a dit pour dire non, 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 باينة, باينة. Algérie conçue pour être la capitale de l'Algérie. تحب تنقصوا الناس من Alger. Parce qu'il y a trop d'habitants. 3 millions et demi, là, là. Alors que l'Alger était conçue pour 800 000 personnes. Donc, c'est un problème qui doit être réglé d'une autre manière. C'est l'espacement des habitations. En dehors d'Alger, 50 km. 30, 50 km. En dehors d'Alger, les habitations. Voilà comment il faut faire. Il faut laisser. Alger, elle est très belle. C'est une belle ville, reconnue par le monde entier. دير la capitale في Boughezoul, dans un endroit isolé, bled, presque désert. Là, qu'est-ce que ça va changer? Qu'est-ce que ça va donner pour l'Algérie? Qu'est-ce que ça va donner pour l'Algérie? La plus grande métropole كيما الجزائر, 4 millions d'habitants, يولوا الناس يجيو من الجزائر حتى لبوغزول, je sais pas combien de kilomètres déjà, قريب 200, pour régler leurs problèmes في les ministères. كيما ولا نديرو double ministère, ministère في بوغزول و ministère في الجزائر, نخليوها وتولي الجزائر محسوبه غير pour la visite des présidents, ومن بعد تهبطوا لل musée ولا تهبطوا للقصبه ولا تجيبوا من بوغزول تجيبوا من l'Alger. Non, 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 c'est une vieille idée, elle n'est pas. Elle n'est pas logique d'abord, ما كان حتى logique فيها, c'est-à-dire ما كانش la logique ودير بلي هيا نرجعوا بوغزول capitale تاع l'Algérie. ما كانش aucune logique, aucune. C'est un patelin كان في il appartient تاع لوندر, كيفاش يقولوا, تاع لندن, هذوك البلدان éloignés على الجزائر. واحد ما يسمع بها بوغزول هذه, رجع capitale tout de suite. ما قلنا وهران, ما قلنا عنابه, ما قلنا les تلمسان, ما قلنا رحنا نصوتوا بوغزول. Non, non, non. Et tout ce que, s'il y a des dépenses qui doivent être faites pour créer la capitale, vaut mieux s'arrêter. Avoir le courage de s'arrêter. Les constructions ماشي خسارة. خلينا نبنيوهم باش تولي grande ولاية بوغزول, معليش. Mais نساونا هذه تاع Alger. نساونا. ناس les gens اللي كانوا يسكنوا في ال quartier يعني pauvre, كيما نقولوا بلكور, الحراش, la Montagne, هذوك اللي كان قرابه, نهار l'État داتهم يسكنوا 20 kilomètres d'Alger برك على وين زايدين, ولادهم ما عندوش يروحوا وقعدوا يترينيو dans le quartier القدم. كي لقاو يباتوا ما يعرفوش كاع ديورهم وين يسكنوا, وين جدد l'appartement عطاوهم ما يروحوش. سيدي عبد الله هنا برك والناس ما تروحش. Les jeunes والفوا dans leur quartier populaire, يبزنسو باش يعرفش يديروا, قاعدين تما ويدوروا. تدير ولا تدير les fonctionnaires بوغزول, واحد ما يروح. هما نوليو un autre problème. هاو il va pas rejoindre ال poste تاعو, ها دوك نديرو له mise en demeure, ها on va le licencier. ومن بعد الناس نطبقوا القانون اللي كاين واللي existe على الناس اللي ما يحبوش يجيو بوغزول. ما يجيش يا سيدي, ما يجيش بانلو, ما يجيش, alors il dépose la démission. انا عنده 20 ans d'activité, il dépose la démission. Il ne rejoint pas son poste, نطبقوا عليه القانون. Ça va être comme ça. هذه هي. ونحاوزوا des milliers de fonctionnaires, ناس يعرفوا يخدموا l'administration, يعرفوا يخدموا, ما يحبوش يجيو. يقول لك انا j'habite Alger, نسكن في Alger, عندي داري في Alger, ولادي زايدين في Alger, مربين في Alger, نديهم هم ما حبوش يجيوني, ما حبوش يجيو معايا, نخليهم مرميين في Alger ولا كيفاش؟ نقسموا les familles. Donc c'est une vieille histoire هادي, tellement بطالت سمارت. J'espère que le président Tebboune va revenir sur cette décision. C'est pas une bonne chose, monsieur le président. Allez, سلام عليكم.